Polecam program Notatnik, wersja druga. To jest druga wersja mojego autorskiego programu podobnego jak w systemie Windows Notatnik systemowy. W tym programie można pisać w języku polskim z wszystkimi polskimi znakami typu *** i tak dalej oraz tworzyć strony www, ale kod HTML trzeba wpisać ręcznie, a plik zapisać z rozszerzeniem .html. Program jest w języku polskim i działa na system Windows 7, 8, 10, 11 i nowszym. Nie trzeba aktualizować tego programu. Obsługa jest bardzo prosta, a nawet intuicyjna. Zachęcam do używania tego programu. Jako autor tego programu polecam moje inne programy, gry, wideoklipy, a nawet przeglądarkę stron www do pobrania z mojej strony www. Polecam używanie tego programu Notatnik, wersja druga.